Шалго. Йоккха топ эцна араваьлла, дӀадаьлла шуна хӀара Маждад. Маж Мухьаммад цхьа Ӏалашо хир ю ахь. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. ТӀаккха тхайн забарш ю. Аша бехк ма билла. КӀеззиг догӀун са малх, сапаргӀат ца даьккхича, чохь маьлхехь, валлахӀи, чохь сингаттамо хьийзош адам цомгуш дина. ТӀаккха цундела доьху ладугӀуш болчаьрга къинтӀера довлар. Вай лаьмнашка хьаладоьлхуш ду, Ӏалашо йоккха а яц, жима Ӏалашо ю. Жима Ӏаламе башмашка, лаьмнашка дистхилла шовдан хьосте дахана, шийла шовда а мел. Оцу вай кхоьллинчу волчу АллахӀан хастам бина, алхьамдулиллахӀ аьлла. Дукха Дала вай дахкийтахь, цӀена тӀе охьадаккха Дала мукъ лахь. НагӀостий бу. Дала мукъ лахь, иштта вай накъостий бу. ТӀаккха хенара баккхий, вай дин дагадогӀуш, вайн дин дагабогӀуш. Башха бу накъостий дуй хьуна, ажал даьхни. Да, да, да. МашаАллахӀ, машаАллахӀ, вай дуй хьуна. ТӀаккха вай хӀинца шадерг дӀанислур ду шуна, Дала мукъ лахь. Шамсуди. Тур продолжается. Беш кечамаш бу. Хьаэц, яамаш ю, вай, истоьлуш ю. ТӀаккха ерриг оцу лаьмнашка хьалахь еш ю, ерриг лаьмнашка, цига лакха лаьмнашка. ГӀора лаьмнашка тӀаккха. ХӀара Маждад ву, Маж Мухьаммад шаьвиг хьалуш ву. ХӀара тӀехьаьжна онда стаг ву, хӀара ламанца кхиъна борз ю хӀара. ТӀаккха дуй хьуна. Духу салам-маршалла ду вайгара. АллахӀ Дала къинхетам бойла. ХӀара хаза Ӏалам вайга дистхуьлуш, вай Ӏаламе дистхуьлуш. Шен болчу Дала беллачу маттаца хӀара, тӀаккха гӀалас дой, тӀаккха галас дой, кхуьнах тхо дахкарх самукъадалар шен гучудоккхуш, кхуьнах тхан самукъадалар шуна дӀагойтуш, иштта цхьа ийна хьал ду тхан вовшах цхьа чуччагӀан тхан марзо. Дала мукъ лахь, аша ирс оьцур дуйла хаьа суна, тӀаккха оьцуш берш дуккха а бу. Оха шух марзо ирс оьцур дуйла хаьа суна, Дала мукъ лахь. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Де бу соьца. Иштта маршалла ду. Хьостий бу вайца. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ТӀаккха вай кӀенташ ладо. ХӀун деш, меттал хаьлча, со хӀун деш ву? Хьо воккха стагана говр еш ву, хьажал. Кегийчарна хаийта, со бделла долаш, масал ду шуна. Меттал хаьлча, со хӀун деш ву, хьажал. Воккха стагана говр ю хӀара йийриг, хьажал. Ламанца гӀоьртина волчу воккха хилла волчу стагана кхоло ког бу шуна, дин бу шуна иза. Сиха ма ло. ТӀаккха масал ду шуна. ХӀун Ӏалашо йолуш арадевлла эр дуй аша? Алал, хӀун Ӏалашо ю вай? Ӏалашо хӀун ю хьуна, жима хӀокху хьаннашкахь дуьйлур дара, хӀокху Делан Ӏаламах ирс оьцур дара. ТӀаккха бакъдерг дийца деза, кегий долуш бер заманахь. ХӀинцалерчул 35 шо хьалха аьлла вай, хӀокху лела а лелла, дуккха а лелла, хӀинца лелаза дуккха а ю, са а гатделла, ткъа иштта хьадуьйлалур дара кхаьлла, вовшийн дистхилаш ирс оьцуш, аьлла арадевр ду-кх вай, Дала мукъ лахь. ТӀаьхье Дала беркате йойла. Цхьанне зен девлла а дац, цхьанне зуламан девлла а дац, коьртаниг. Дала мукъ лахь. ТӀаккха экха а ларда, акха а ларда, ваьш а ларда, арадевлла-кх вай могушалла а ларъя. 30 лет. Аллаху акбар. Спустя, короче, в этих краях, короче, на прогулку. Хьо ша паркехь санна пхьаьрса тӀе коччо, хьан костюм тесна, хьо ма говза. Иштта хьелаш кхузахь ду хьуна, вай ду кӀентий. ТӀаккха гӀора далахь, хийла далахь, тӀаккха иштта вай ду, вай дагӀмаш ду, вай Ӏалам ду, вай хенан хӀоттам, вай бакъ ду иза. ХӀаъ, хӀара вайна хааре терра, массарна хуучарна хӀара. Ца хууш берш дукха бу. Ча хуьлу те, борз хуьлу те? Хуьлу. Хуьлу. Ну, вай лелачухула лелаш ца хуьлу. ТӀаккха вай долчу дийнахь ца хуьлу, иштта вай доцчу дийнахь. ХӀа? Запах олу-кх. Хьожа бар. Хьожа боху адамех, хьайбанех, шена зулам дир долчу хӀуманех ца лела и. ТӀаккха иштта хьал ду-кх. Хезий вайна аьхка? Шамсуддин. Шен хьун хьаннашкахь кхиаре тера дерриг девза. ТӀаккха тхо цхьадерш ах вахьахь ду, хьалахь ду, йина ду хьал дахар. Цхьа хӀума ма ла деза. ХӀаъ. Совет Ӏедалехь дагош дара, бакъ ду иза. Иштта даьржина ца хилар, хӀинца газ йолуш хьо. Ваха кхетчахь яхкуш лаьтташ ю, хӀумма дац, чернозём Ӏаьржа латта хир ду, гӀийбер бу вайн. ТӀаккха наха къийса а къуьйсуш вахь, шай дуй хьуна хазачу башмашка галеш чохь охьадухкуш лаьтташ ду Ӏаьржа латта. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم. Алло. Аренца болу вай вежарий. ЧӀогӀа дона, хьоьца салам-маршалла ло аьллера сан Германера. Хьан статусашка хьожуш волу. ТӀаккха иштта Сайдбеки, Хасмахьмади иштта. Вай вешин Шамили, Павлодарехь болу. Массо а иштта хьан статусашка хьожуш бу. Доккха салам-маршалла ду цаьрга. ТӀаккха хӀара Аслан мел ву, хьажа хӀума хир ду шуна. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Хьаийци вай салам-маршалла, Аллах реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха вай именно къаьсттина хир ду-кх. Цигахь болчу вай вежаршка иштта вайна догӀун кху цӀахь бацахь, жима кӀеззиг а ирс эцийта цаьрга хӀокху вай Ӏаламах, хӀокху вай махках, вай кийсакаш йохур ю Дала мукъалахь. Уьш реза хилчахьана вай бечу балхана, цара мах лекхара хадайтчахьана делахь, реза верг хир ву, реза воцург хир ву, нислур ду. Аллах реза хуьлда вайна массарна а. Посмотри вот сюда. Вот. Да, хӀорш ас бах, хӀинца, хӀинца, хӀинца. Свежий, юрш. Свежий. Аккха, я. Вай иштта ду-кх, цундела вай накъост ду-кх, чай ю-кх, Маж-Махьмад. Аккха, вай дац, черча яц вай. Уьш догӀун, берзалой. ХӀа? ХӀа? ХӀинца хӀара юьхь ю кхузара, дӀахьалхур ду. ХӀара шийла хи ду хӀара, Ӏаламат чӀогӀа мала мегаш ду хӀара, цӀенна дарбане ду хӀара. ТӀаккха малал гайтал оха нахана хаа маца гӀа, муха мала деза, кегийча гайтал, баккхийча. Девзари хӀуманаш. Вайшинна хьеха а ладогӀалаш, массара а хьовсалаш. Мала гӀоза ма лайлахь. Бисмилла. ХӀокху Ӏалам беш тӀера Дела шен дуьхьа сагӀина дӀамала. Амин. ХӀара дерриг дагадогӀуш хенара нах бу шуна вайга хьоьжуш. ТӀаккха, машааллахӀ, цхьа зама яра кхин бохуш. Тхан дай бара-кх иштта оцу чуьра хи молуш, дагалецамаш болуш. Аллаху акбар. Амин. Со кхетта хьуна хӀинца, Шамсуддин, вай Мартош ву. ТӀаккха хьажа, ладогӀа, тӀаккха иштта дуй хьуна кхуьнах ирс эца. ТӀаккха. ХӀара еха кино хир йолуш ю шуна хьахетаргахь, шу ладугӀуш сема хила. ТӀаккха Ӏалам хаза ду. ТӀаккха хин татол тача а хаза ду. ТӀаккха гӀайра тӀулгаш шорта бу. ТӀаккха дера деца. ХӀокхура кхерах бух бора. ХӀинца бух беш нах бац, бетон юттуш бу. Иза а дика ду цхьана агӀор. Нисса ду. Новкъара нацӀарам дӀа а йоккхуш, баккхийчара шениг дазбан Ӏийр бац, баккхийчара сагатдо, кегийна санна бац. Воккха хилча, новкъарам дӀаяккха а дог догӀу. Мохк цӀанбан Ӏалашо, тӀаккха даим даг чохь лаьтта вай. Хьан гайтал хьайн болар, нах бу хьуна сагатдеш. И воккха стаг хӀунда ваьккхина аша ара бохуш, уже хьуна сагатдеш, нах бу хаттарш деш. ХӀаъ, хӀаъ, дӀалаьцна, хьалата деллашка. ХӀай, машааллахӀ. Иштта хьелаш ду-кх Даймахкахь. ТӀаккха. Хьуьлла аьчка зӀе а йиний шуна? Иштта вовшах дуй хьуна, зӀе санна куьг керлуш, гӀо деш хила дезаш ду Ӏаламехь. ХӀунда аьлча дӀашаршар, схьашаршар сахь минот яц, хӀара тӀулг шера бу. Шера бу чӀогӀа. Видишь, красота природы. Делла. Оцу хин тачо шен татол хуьйцуш, дехьа эккхар. ТӀаккха вайна хи дистина деача, сехьа долу. Иштта вахь хьо цо. ТӀаккха де хӀокху агӀор хьа, аьрру агӀор долу, аьтту агӀор долу, иштта шайн некъа тача боккху цо ду. Ӏалам ма ду хӀара, са а ду хӀокхуьнан. Са чохь. Дала кхоьллина ду хӀара. ТӀаккха дӀа а хӀоьттина, адамийн санна мотт ца бийцарах, хӀинца цо хьаеш йолу и шен догӀун гӀовгӀа кхеташ ду вай, чехка доьдуш хилар. И цо хӀун боху? Ламанца сихделла доьдучохь боху цо. Иштта хьелаш ду. Бакъдолуш. МашаАллахӀ. Вай кегий долчу хенахь, шех долчу, бежнех долчу, догӀех долчу хенахь, иштта хӀара ши яр йоккху. ДогӀа догӀучохь иштта коьрта а теллина, тӀе догӀа ца Ӏенай. ХӀай-хӀай. Иштта леларх догӀа. Дика масал ду, Дела реза хила хьуна, кегийча хаийта. Малханна а дуьхьал ю иза? Малханна а ю, ӀиндагӀ хиларна. ӀиндагӀ хиларна, хӀаъ. Волло тӀаккха, волло. Волло. БӀаьрш ду, бӀаьрш. Масала, хьуна дагадогӀий хаьа, суна ваза хьо а хир вац. Хьо а меттигаш даьӀа. Вай Ӏаччахь хьала, хьалха экъа яккха кешнаш кхуза лелар дагадогӀий хьуна? Хьан хаьара? Хьакъ хьуна бакъдолуш чуртана йогӀу экъа йоккхура хӀинца кхузахь. Иза нислуш хилла хӀума ду. Дера догӀу, муха ца догӀу? Дагалецамаш. ДӀагина долу сурт жималле хьа а тосий. Оцу жимачу хано юха хьан хьекъална улле хьа а дахьий. Матто юха и хьа а олий. Цуьнах юха марзо кхоллой, самукъадолий. Э, баракат яӀ, бӀаьрганегӀар тохале яхана зама я, хьаьдда дуьне, тӀаккха шераш, тӀаккха иштта хилла кхара баккхийчара дуьйцуш, тешам ца тешар кегий долуш. Ва воккхалчий бен ца хаьа воккхале хьал. ХӀаъ. Кегий долчу хенахь хьайн дегӀан самукъа а долуш бӀабуьйлуш лелар, Ӏалам дагахь ца хилар, воккхал мел воьду, Дала кхоьллина долу хӀара хазна. ХӀинца воккха стаг вистхилийтур ву вай, путеводитель ву вай. Алал дош. Хьагайтол хӀун ю и? ХӀа, хи тоьхна, хӀаъ, шен оцу, хӀаъ. Муьлхха а цхьа акха дахана. Хьайн дегӀ дуллахь воккха стаг. Лап аьлла, и цхьа хьа а яккхахь. ХӀа? Аьлла. Ахьа хӀун ала деза, хаьий хьуна? А? О! Хьажал, ладогӀа Ӏама хьайна. ХӀун ала деза, Шамсуди? Ча. Цо хӀун эр ду? Маждад эр ду. Оха шун буьйцу берг машаре куьг ду. Ассаламу Ӏалайкум бохург. Мир тебе ду хьуна. Твоему дому бохург, а? Мир тебе и милость Аллаха. Вот тебе, пожалуйста. ТӀаккха чано хӀун боху? И вам же то же самое. Эх, баракат. Пехш. Уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, хӀокху хьолан хазалла. Пехш. Лёгкий олий вай. Жаннаш, пехш. Хьан садеӀарца, садаӀарца. Хьан кийра бац, цӀанло. ТӀаккха и ду шуна коьртаниг, кхин хӀумма а дац. Хаза дуй хьуна баьццаре. Шийла шовданехь иштта долчу хьолехь хаза бу хӀара Ӏаламат, ирс эца мегар долуш. Цу хьокъехь, Дала мукъалахь. Брат, хьо хӀун деш ву? Хьайн ларделахь и жамӀо ира дона. Братишка. Аслан. Йиш яра хьалха. Совет айдолчу. КӀентакик кхетале куьг схьалаьцна, хӀусаме дедана юкъа вахар лаьцна, аттагӀий тулгӀенехь дӀабайра иштта боху. Иштта хӀара сурт дан куьг. Валлахи, хьо харц вац. ХӀара сурт бахха пиӀзаж дора, пиӀзаж. Алла Дала кхоьллина долу Ӏаламат хаза пиӀзаж. Валлахи, дукха. Зама дала и дешнаш говза. Валой хьо, сан ваша? Вал, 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 гена да, хӀинца вайн дикка некъ бу бан безаш. Бакъонаш гайталахь. Ха гойтур ду-кх вай, бакъонаш ю-кх хьан. ХӀара бакъонаш ю-кх. Хранение, ношение оружия. Всё. Огнестрельного. Шеконаш ца кхоллалайта нехан. Бакъонаш йоцуш арабевр бац баккхий нах, кегийча бу хьекъал доцуш. Аллаху акбар, валиллахил хьамд. Память ца тоьа, телефон эхазам ю, гӀийлам ю. Дуккхунаш дӀаяха еза хьалханаш, соьлхана лаьмнашкахь ду дӀаехи, тахана хи чохь ду тӀеехи, кхана кхечахь хир ду дӀаехи. Иштта дуьне дукхар дуй хьуна. Цхьа дика ву аша, цхьа хьаьжа тӀе юьллуш хилар и цхьа. Езар, ницкъ кхачахь Дала мукъалахь пенсахь хьалха оьцур ю. Хьал иштта ду, мохк баъал мерза ду. Балхо ваха. Вай хенаш кегий яц. Лам чӀогӀа хилар, Ӏалам чӀогӀа хилар бахьана долуш, бакъдерг дийцича. ТӀаккха кӀадво, кӀадо йо, вахар варц. Тохале санна, жималла а яц тхан дагӀмашкахь хьуна ма-гарра. КӀеззиг оьрсаш олу кхунах перекор, садаӀа миноташ. Са а даьхьна, Дала мукъалахь, оцу лекха лаьмнашка хьалхавоьртур ду вай, Дала вайна вай беллачу ницкъ, Дала мукъалахь вай ирс оьцур ду, вай этта долчу ирсах догӀун массарна а гойтуш, хӀу лоцуш. ТӀаккха нахе вай эцуьйтур ду, Дала мукъалахь. ТӀаккха Алла реза хуьлуг вайга тидам беш, терго еш, вай гӀалат даьлларг нисдеш, вай эшнарг тадеш, тӀаккха вайна баркалла а олуш болчу массаьрга вай вежаршка. ХӀара Шамсуддин ву, хӀара Маж Мухьаммад ву. Цхьаберш къанбеллехь, сой Мухьаммад къан ца велла хӀинца, кегийна. Тхоьца хьалавогӀуш дерийчун. Тхо къан ца, цхьаберш къанбелла бу. Ас тӀетухур ду. ХӀара ши стаг хенара ву, вай дина а дагадогӀу, вайна вина а дагадогӀуш, хенара ши стаг ву, харц лац дош. Алла реза хуьлда вайна, Дала могушалла лойла вайна. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Тхо шиъ жима каламурцах ваьлла, некъ бац бу аьлла, цхьаьна баса вахана тхо шиъ, хӀокхарна тӀаьхьара хаьдда. Вайнца воккха стаге цхьа доккха дийцар дийцуьйтур ду. Цунна а далийна масал ду. Валлахи, хӀара хан ша воккха бахахь, хӀара ницкъ болу стаг ву. Хьо лахахь, шу шина тӀаьхьа вагӀа воьртина Шамсуддин. Маж-Мохьмад, некъ бац бу аьлла, дехьа новкъа ваханга галваьллера тхо, морзах ваханера. Вай баккхийчун олура. Вай устаз хӀун аьллера? Олуш дара, Дала къайле тайойла цуьнан. Ша баьккхинчу ког боккхуш тӀаьхьа дуьйла аьлла дара-кх, дарий? ТӀаккха хьуна тӀаьхьара, шу шина тӀаьхьара ваьлла, тхо ши дӀо хьала а ваьлла, цхьана баса ваханера. ХӀаъ. ХӀинца. ХӀокхахь схьадийцарехь, бах бахарехь, хазарехь, дийцарехь долу. ХӀаъ. Муха догӀу аьлча. ХӀай-хӀай. Вай дай бохийначуьра цӀа баьхкинчу хӀокху меттехь нах хилла, лица нах. ХӀокху хьокхуш. Церан метташ, церан хӀокхахь базаш хилла хӀокху меттехь. ХӀа. Общежитие хилла хӀокху меттехь. Вай матте диллича, кхузахь оцу вай къоман боцу тохара заманахь тутмакъий кӀотарш хилла хиллий ца? Хилла. ХӀун деш хилла аша кхузахь, Шамсде? ХӀун хьокхуш? ХӀун хьокхуш? Вай пачхьалкх кхетайойтуш хилла-кх? Пачхьалкх кхетайойтуш, хӀун хьокхуш? ХӀа, тӀаккха кхузахь къаьмнаш да тайпа хилла, четарш долуш тоьхна. ХӀара хьаннаш хьокхуш кхузахь тӀегал юьллуш. Цу заманна йолчу догӀун гӀирсаш дӀа а кхоьхьуш, ханнаш дохуш, иштта. Тхо вай цӀа дахкалц боху кхара догӀун, цхьа белхаш бина меттигаш ю-кх уьш. ХӀа, и дага а догӀуш нах бу-кх тӀаккха цу заман чохь болх бина. Ба, и нах бацахь, и нах дийцинарг дагадогӀуш берш муха хуу. Аллаху акбар. Мича хьесап тӀера хьаэцна аьлла хьесап дича. Иштта Дала хьаделла-кх, иштта Ӏаламо хьаделла-кх, таж делла. Хьажал иштта дуьхьал лоцу маьлхан. Малхе ца вагайта. ТӀаккха кхин а дуьххьара дуьхьал. ТӀаккха кхин кушка а я локхунах, шолгӀа кхунах куй бало. ДӀатилчхьанна. Бакъ ма ду и бакъ долуш. Пожалуйста. Иштта. Приблизительно вам было понятно, откуда появился зонтик. Вот, пожалуйста. Вот откуда он появился. Вот природа. Природа сама на ум навела, когда. Вот он, зонтик. Пожалуйста. Он и шапка, как шапку можно использовать, да и как зонтик. Вот так вот, как шапку используют китайцы и японцы. Или же вот так от солнца защита. Вот сама природа даёт нам вот такие зонтики. Пожалуйста. Ловр ду-кх вай Дала мукъалахь. ХӀинца момаш ду-кх. Хьаладовлуш, хьалагӀоьртина долу. ХӀа. ХӀара баккхийнах соьх тӀе, сол тӀе а хаьлла. Соьга шен суна сийсара шен кунаш кхийлина. Шаьш дахалур дуй те баьхна, со а витина боьлхуш. Хьуьнарш долуш хилла уьш. Ӏаламат чохь. Алхьамдулиллах, хӀара воккха стаг наггахь оха гӀелвала волавелча, кӀадвала волавелча, оха воккха стагана жимо нускал далор ду аьлча, хӀей, цхьа гӀора тӀекхетий, ницкъ тӀекхетий, дӀаводий хӀара. Наггахь цецдоху тхо. Ӏаднан гуш ву хьуна Маж-Мухьаммад. Валлахь, вац хӀума къарлучух. Так что, хӀара цхьа тур ю дӀахьуш, цхьа лар ю дӀахьуш. ХӀора кӀентий бу дӀабоьлхуш, хьан верзал хьо? Хьо ма безам болуш стаг ву бохуш, хьан санна маж йолуш цхьа кхин ву. Ӏаднан ю цӀе, Бенар ву, маршалла. Ӏаднан, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду хӀокху Элстинчу лаьмнийн бахчашкара. АллахӀу акбар! Иштта салам-маршалла ала, ала там болчохь вайгара ассаламу Ӏалайкум аьлла салам-маршалла ала. Иштта вайгара а ду-кх салам-маршалла. ХӀара а ву кхунна вай хьаша дуй хьуна. ХӀара хӀинца хьаша хьаладоьлхуш ду вай. ХӀара вай Элстинчойн мохк лаьмнаш ду. ТӀаккха кхузахь Чахчаре ю аьлла. Оцу чахчош йолчу Чахчарен хи тӀе кхача хилча доьлху тхо. Бахьарчара Чухчаре а олу, вай Чахчара олу. ТӀаккха Дала мукъалахь. Хьан самукъадар дуйла хаьа суна. ТӀаккха дуй хьуна массаьрга а ладугӀуш болчу вай вежаршка, вай махкошка, мехкаршка, доттагӀашка, накъосташка салам-маршалла. АллахӀу акбар! Руслан, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сайдан ас баха ма бара, хьан вола, хьан вола, хьо ца вета, хьо хьаладоьлхуш ду. Цига хьалаьлла. Хьавеана хьо а хир вара кхуьнца. Мурадди хир вара. Руслан хир вара. Кхин тӀаьхьа вогӀуш ворхӀ стаг ву хьуна. Хьажа хьо со ладугӀуш хилла. ДӀа хьалабаккхал ког, бисмилла доккхуш. Аллаху акбар. Ларлол хьайна. И гур ду хьуна тхо хьакхаьчча оха дийр дерг. Хьо ладугӀуш хилла. Шовдан хи дора. ЦӀенна хьаэца. Ойла тӀехьашка йоцуш. Аккха ца кхоьруш мала мегар долуш. Валла ду дарба неӀам. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Хьалхара Ӏалам. Довза. Беза хьекъал. Аллаху акбар. Вот, собственно, ручно. Оператор тоже с вами. Вот такие дела на Кавказе. Вот. Погода в нашей природе. Так что вот такая горная, холодная, чистая питьевая речка. Называется Ӏаьржа. Вот мои товарищи, друзья, братва, ровесники. О, вот. Решили в поход пойти, на природу посмотреть, себя показать, как говорят в народе. Вот такие дела. Вот такие дела. Любители наши, зрители, уважаемые. Всем спасибо за просмотры, за лайки, как говорят сейчас, всегда модно говорить об этом. Вот. Вы оценители наши примеры. Вот. Мы вам покажем всю красоту природы. Вот такие у нас молодые аксакалы, жигиты. Вот. Нохчийчохь Россия дин йоккхуш, дуьненна ялал да, дуьнен тӀехь лаьттачу пачхьалкхе Россия гуш ву хьуна. ХӀокху вистхир ву кхо. Так, всех приветствую. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Братья и сестры, мы находимся в горах. Уважаемые наши подписчики нашего брата Аслана Газиева, мы находимся в лесном массиве. Пришли сюда немножко поразвеяться. Дома скукота, духота. Здесь всё нормально, прекрасно, погода хорошая. Так что смотрите, ставьте лайки нашему брату. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Баракаллах, спасибо, дядя Шахаб. Вот такие дела на Кавказе, вот такие у нас мудрые аксакалы. Вот. Веду их на поход. Или, может быть, они ведут меня, как говорится, показываю всю прелесть нашей природы, божественной природы. Так что, друзья, милости просим на Кавказ. Приходите. Так что гостей встречаем мы, как говорят, на параде и провожаем также. ХӀара садоӀу сахьмина воцуш. Ахь дегӀан ницкъ бу, бакъ ду иза, атрофировать олу-кх нохчийн маттахь, муха эр ду. ЧӀагӀъелла, сецъелла йолу меже пха буй, меттахьа бу хӀокху Ӏаламо, тӀаккха эццахь кӀадо йоху. Далла олу дегӀо охьахаан жима садаӀахьа олу, тӀаккха ойла кхетамах кхета, хьекъало эсо тӀаккха охьахаа во, кӀадво. Уьжин бу хӀара нах. ХӀорш кегий нах бац, хӀорш гӀе меттахӀиттина нах бу, хӀума гӀаьхьа дагадогӀуш. ТӀаккха, дуьйхьна де, цара палларчий хьажал, хӀун хир ду хӀокху полгарх? Йовхо ю. Йовхо ю. ХӀара бу вай накъост, дуьйхьна. ДӀало цунна хӀуъ лой, пепси шиш лой, дуьйхьна. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله أكبر. Чё они тут искали? ХӀун лоьхуш хилла хьакхарчий, черчий? ХӀокху кхузахь тӀаьхьа дидина. Цхьа лехна хир ю-кх церан. Цхьа гор тӀулг бу-кх, ржавчина а йолуш. ХӀуъа делахь. ХӀара некъ иштта боьхна бара тӀе вайша хьалха веанчу хенахь. Хьо лекхий, брат? Хьо лекхий ма ю. Хеш чохчаре ма ю. Бакъ ма ду. Вай хӀинца цхьаъ ма кхаьчча, вай ирс вецур ма ду. Я АллахӀ, везан. Аллаху акбар. И хьала ца ле хьалха долу ветка? ХӀара къалур волуш вац. ДӀадуьйцуш гала духуш вац. ХӀун дийр ду хьуна тӀаккха? Валур вара. ХӀаъ. Чу вахана? Хьалхавалийтал дедушка. Шамсудин, хьалхавала. Аьлларг ца догӀу наха. Шаба оцу буххул ваӀа вас, кол буххул. ДӀакховде цуьнга хьайн чӀужалкх. Ла ца дугӀуш болу чеченаш хала бу. Боххург хӀун дича баа ду олуш, дагавогӀуш хуьлий хьо? ЧӀогӀа дика хуьлу, хьалха тӀаьхьа веанчунна дика хаьа хьал. Мичахь вас веза, ван веза. Делахь хӀумма а дац, шен-шен характер, амал ю. Аккха шен амала тӀехь дуьтур вай. Со дӀа тӀаьхьа воьду, аша ладогӀа. ХӀара ю хӀара, чохчара. ХӀара вай накъост ву хьалоцуш. Иштта чу вус кхузахь. Даллахь, Мухьаммад, и топ дӀаеллера ахь цхьаьнга. ХӀан-хӀа, аьлларг дийр дац. Дуьненахь цхьаьнга а керлуш яц. ХӀун дийр ду хьуна тӀаккха? Ай, баракат, яӀ. Делан дийца воккха стаг, и чӀужалкх хӀунда лелош ю ахь? Цхьа даэшча хос. Тахана дӀакхосса мегар ду. Эшна вай дедушка. Можи. ХӀара ши вес кидать еш ву ший до. Вес кидать елой? Ба дуй те? Шайн жин хи хьалба ду шу жинга? Колбаса ду, кӀоберам бу. Колбаса ма ала, нохчо юьхь ду цуьнан цӀе. Вай светай тӀехь ву. Вай шен диетай тӀехь вац, Шамсуди. ХӀара шен диетай тӀехь ву. ХӀа, хьо ву диетай тӀехь. ХӀа, и бохуш дӀадаьа ша дуьне. Ӏамай ЧӀемар волуш вуй, Шамсудин ши. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Валлахи, биллахи, шийгахь долу хьал нахехь ду моьттуш, наха ма чӀогӀа хьийза вуй. Ӏуьйранна веана цхьаъ дӀавойтина, супен сийсара дӀа ца воьду чай мийлина, 10 далла, цул тӀаьхьа цхьа хоттунхо веана чай мийлина. Цул тӀаьхьа веана цхьа кхин шиъ дон цӀе ца йоккху ас, маж йолуш цхьа воккха ши стаг дӀавойтина. ХӀинца а дон чай мала ван цӀена хӀума жижиг да мегаш дац, дум бе аьлла, ду ма дави сол дуьнен дела. ХӀа, хӀа. Хьажийтал? Колбаса ду. Валлахи, биллахи, цхьаъ ца яа, настарш тӀам лаьттар вац. Валла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀун деш ву, хӀун ду? Ас хьо элира хьалавала, хьо ца веара, хӀокху метте, хӀокху Ӏаламе, хӀокху хазне кхойкхуш вара хьо. Да, мел хаза Ӏалам. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Такбир. Байбек, салам алейкум. Фонтан тӀера хьа Грознера. Грознера шахьара. Снимать еба. Снимаю. الله أكبر. الله أكبر.